za ljubav. Nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti, nedostaješ mi ti. Hvala za pivanje, za pljeskanje, za ritam, sve. Sve ono što smo vam obećali, ja mislim da smo i ispunili definitivno. Oliver. Meni je bilo lipo. Po facama vidio sam da njima lipo. Šta, diš bolje? Prvi put si nastupao ovdje u tvrđavi Svetoga Mihovila i sam si rekao da je ambijent ludila. Ambijent je za doći sa velikim orkestrom, obavezno. To je baš to. Znači, već si se to namirija ili... Ja sam već bacio. Zvijezde ne vide, ne bi znala s kim mi ne pobjede. Lipa moja, ti mi budi nevista, budi pjesnica na mojih putima. Ma sad mene zanima za ovih 20 godina koliko nas Oliver sluša Radio Dalmaciju. A neću, čekaj, ja sam ti recimo, kad nista u dometu Radio Dalmacije, onda ti slušam HRT 1, 2, ovisi šta je, a radio slušam puno. Znači kad sam u području Splita žena, prva, stavi na Radio Dalmaciju, onda ja slušam. To biće radi mene ili... A biće radi tebe, sigurno. Čim te vidjela, odmah te spazila. I ja ti to slušam, to ima puno informacija, puno novih stvari na glazbenim zbivanjima, pa bude lijepo. Pogrešno su mi zadnji, kao nema klavira, zastavljate dobro krati, na putu bez mira. Zagorio sam srce, u noćima budim, da stvorio i tebe, od pjesmama ludim, da stvorio i tebe, u pjesmama ludim. Ideje neke čudne i košmar u glavi, buduće i vatra, u krvi se pali, jer ostalo je malo radosti moje, a djelova bi bolno, prisutnosti tvoje, a djelova bi bolno, prisutnosti tvoje. Ja sam guštala, nevjerojatno moram priznati Oliver, da nisam baš bila puno na tvojim koncertima, ali ovo sad mi je ispunilo život. A to je malo, teške riječi su pale. Teške su riječi pale du. Počele su grube riječi, među svima, među nama, to na život već ne sliči, di si dušo što je s nama. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, mine dvore moje pokore. Sad ćemo čuti. Cilega života ja sam htija samo nju, njenog srca nađeš tu. Cilega života moje dilo je bez nje. Kad sriće bez vode. Jedan najveći pjesak za nama. S obzirom kako to lipo pivaš, pričaš, nasmija si nas, zaplakali smo uz tebe. Da radi stand-up? Ne da radi stand-up, nego jesi li možda razmišljao ako malo po starije dane neku svoju emisiju na radiju imati? Ajme, ne mogu, to su obaveze. Obaveze, ja bižim od obaveze. Onako jednom u 15 dana. To ti je 15 dana pripremanja emisije, znaja kako to ide. Je tako je okej? Ma sve znam, pustite. Ajde. Mi jedva čekamo kad ćemo po namore, ali koje Tira me emisije, navući. koncerti. Ne, ja da za dobru emisiju, onako govorno s nekim malo prožetim sa glazbom, da, uvijek. Ali mora biti humora. Nema humora dovoljno. Dobro, na Dalmaciji ima. Cada vez que tocha se fuera un pastillo, yo que te lo
Torte, galetini, mandulati, grafeni, crocanti, pašte, pizza, ravioli, rigatoni, caneloni, lasagne, tortellini, cheeseburger, hamburger. Čeo šta? Jesi me slikala više? Namišta se pune. I onda janca ispod peke. Onda recimo griza s mlikom. Pura s njokima, ne ide. Ali pura sa grdovinom ide. Ima i Arambašići, Sinju, a i Rožata u Dubrovniku. Je sve to lipo, ali ima nešto što je jako lipo za ist, a i skupo je, a ne valja ništa, nije zdravo. Jer ima puno kolesterola. To su vam oni doktori rekli da to ne valja. Onda sve oni izidu. A to su vam jastoci, prstaci, škampionade, brancini, škarpine, grdovine, lignje, zubaci. Ma sve to lipo, ali kad ona misi slako, cijeli dvor poludi i zamiriše! Ajme, ajme! Kad ona misi slako, kratko, i poku živi i radovin, kad si slako, radovin, slako, radovin misi slako, svi, nada. Večeras što smo imali prilike i čut, a i vidit, to je zapravo sve jedna improvizacija, ono što ti pada na pamet. Ja to nikad nisam ni planirao, ni mislio, ni prije toga šta mi doleti. A kao mi doma, svi govorimo ovako kao ja, tako da nam to, izgleda normalno. Nisam te davno vidio sa harmonikom. Teška je. Teška je, pa onda za to puno ne svira. A to čovječe ima sigurno 20-30 kili. Jeli, sad je harmonika teška, a kad vadi se tuna, onda nije teško. A čekaj, tuna je drugo, to je adrenalin, to je svi oči na izletu, svi govorimo iste riječi u isto vrijeme, to se zaboravi se ko si, šta si, to je neki, moglo bi se nazvati jedan trofej recimo, koji te cijeli život te može ispuniti. Tuna isto svira, ali poslije na gradelama. A obično pancetom mi uzmemo. Nisi čuo čovjeka da će nakon što nosija harmoniku na magnetsku rezonancu će ići, pa će se onda oporaviti. Neću, onda tek vidiš šta mi je. Tek ću onda ići kao mehaničar, kad ideš prvi put, onda moraš svaki dan ići. Dobro, to su već godine, treba svako malo poći, malo višitati servis i to. Bio sam korak odmah, a ti si ruku pružila. Bio sam na kiši sam, ti vrata si otvorila. Bila si nekako sva, za mene nestvarna. Bila si žena što zna da ljubav da. Nestat će sunca, druge ću prositi za malo ljubavi. Bez tebe, jedina moja, za ko ću živjeti, za koga umjeti. Bilo je noći bez sna, a ti bi me uspavala. Moj svaki zdana si grijeh, al opet bi me ljubila. Bio sam ponekad druti, sve mi praštala. Bila si žena što zna da osjeća. Nestat će sunca, druge ću prositi
Lipo nam je bilo, guštali smo. Oliver, hvala ti lipa na ovome našemu koncertu. Hvala Odnosno što ste vi tvome. mene pozvali, meni je ovo baš super. ono, Da recimo neko, pazi, u početku je išlo sa nulom ste počeli. Pa onda 20 godina izdurat i još perspektiva otvorena ono skroz. To je ono uspjeh za jednu postaju. Trudit ćemo se i dalje, a sigurno su tome puno doprinjele i tvoje pjesme. Puno vam hvala, vidimo se opet. Vidimo. Eto, Bog. lipo vas pozdravljam.